Felis djasabra! Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki mi kier a bolbe yama bosnan un bon bini den mi studio kaminda ku mi ta kompartí ku bosnan mi pensamentu, mi perspektivnan riba kos. Esaki mi kier hasi tambe trobe. Esaki ta bai ku e dama aki a pone e video aki riba tiktok kual ta bai over un pregunta. Pa hende hòmbernan. Dus laga nos bai wak e video, anto despues mi ta duna bosnan den grote lijn ta kiko ta kiko. V-play! Esaki ta pregunta pa mi hende hòmbunan. No ta tur hòmber tin e pensamentu aki, pero hopi di nan tin e pensamentu aki. Anto mi ke sa esaki. Dikon pa bo yu muhé, si ta si bo tin yu muhé, pero tòg in algemeen ku bo tin un ruman òf un amiga whatever, bo tin un yu muhé, anto ku bo no tin mes ku bo ta deseá pa tin yu muhé whatever, pero ban bisa bo tin yu muhé awor, pero okay whatever. Dikon pa bo yu muhé si bo no ta mira e parti ku ku e mester tin un hòmber pa kuid'é? Asina mi a bisa gold digger manera ku santa wak hopi di nos hende muhé. Dikon e si tin ku wak un hòmber ku plaka òf un hòmber pa kria dun'é un bon bida? Ya, un homber cu si lo ta fiel na dje whatever, anto ma abo si no ta cla pa saca placa riba e muhe, anto of no ta cla pa trata e muhe na drechi. Dicon pa yu di hende si bo ta wak como obheto of bi of gold digger of mi no sa con mas pasobra mira nos como hende muhe cu ora nos bisa cu ah papito. Ku hende bai asina asina, pero bo yu muhé si bo ta protehá, bo ta bisa no a gai no, dit dat dit dat, pero di yu di hende si bo ta wak otro. Dikon? Dikon di bo si i di otro no? Pregunta e ta, pregunta. Ok ok podemos saber di ki edad ki a pone e kos di pa e puntra hende homernan ku tin yu muhé e pregunta aki podemos saber sa ami tambe tin yu muhé ta p'esei mi ta kere bai ku boso di esaki e video aki a haña shen di ocho reaksi. Cual un beki mi ta bay pasa den dje cu bosnan, pero loke sta mi debe pasa tur e shei ocho reactie nan bo sabe ta comprende, pero mi ta dis bay trobe di esaki pa mi por por pone luz riba cos. Pa cuminsa mi tin cu bisa bosnan mi ta haya hopi jammer cu a cue hopi cos peta riba otro. Pa asina hasi e pregunta aki. Anto un bia mas trobe mi tin ku bisa, trobe pensá ku ke skucha, pasobra esaki ta loke ta ami ku te ku nan mi ta trese dilanti ora mi tin kombersashon. Anto mi a bisa bosnan, no bibia, no ke skucha pasobra e e kaful ta asina asina fuerte ku ta tuma e desishon pa bai trese esaki ku ta ke skucha. So ta bak di ei si bo bi ku feit. Tòg tene ki mi gevoel ta bisa e koki dus ta asina ta lo ke anto esaki trobe ta un dje kosnan aki anto ta bisa mi debe bin kuné trobe mi tin ki mas di esaki ku bosnan pero prome mi kier a bai ku bosnan trobe na e reaksinan ku a pone manera kinan boso ta mira ku bòshi hende muhé a reageer anto tur a pone. Sa mi ta mira e shen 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 nan aki trobe ku e mozi papi e mozinan trobe ku hey nos ta helemaal mee eens ku bo geweldige pregunta anto un bia mas trobe mi ta bisa bosnan e kos aki ta pasobra ta bai over gevoel. Esei ta e kos. Kiko mas a pone a kontesta rekasi mas a pone bou di e video. Manera ki nan trobe e dama aki tambe ta bisa tambe men ku shen por shento ta ki kos ki Linda ta pone riba kuater hende mala mi eens. Bou hende muhé ta pone ku ey hanchu p'e fini pa otro. Trobe docente ta esaki geweldig. Anto e dama ku a pone video ta reageer bisa juist. Anto e ta hasi e pregunta ku ta hustu. Anto tambe un hende di bes ta bay eens. Mas hende muhé ta pone bounan ku hey mi ta 100% ku bo ku e mosi trobe ku hey geweldige pregunta. Kiko mas ta pone bou di e video? Manera esaki ta pone ku real e ta asi wa 100% trobe ke popchi ku solamente mira ke rits na su boka ke men disi nan ke men hey hende hòmber da di bes ta silensio. Ninia Booty House tambe ki ta pone ku hey dit is 100% een goeie vraag. Dos hende trobe ta mee eens. Anto e bou trobe un bia mas. Bo James ta bisa is over. Akinan e dame ki ta bisa, oyente bo ta den aire, baha bo radio skucha na telefon. Un bia mas trobe ku e mosi popchi patras. Nuebe hende ta mens. Pasobra kesa ki ta insinuando ku ey, tende ki bo sa bin paga atenshon aki pasobra no ban skucha ta kiko hende hòmbernan tin pa bisa. Ode anto e dama ku a pone video di mes ta hari. Anto aki bo otro be un otro dama ta bisa eseinan ta hòmber maginario pa shi. Un hende trobe ta mes kuné. Kiko mas a pone bou di e video? Esaki e dama ki ta bisa hey nan mi lees mee. Dice ke wak un bia mas trobe ta kiko ta e kontesta ku hende hòmbernan ta bin kuné. Anto e dama ku a pone video ta bisa, Tende ki no kansa bo kurpa, ha ha ha, nos tur a keda te na e pregunta ha ha ha, ni nan por kontestá. Dus a hari trobe. Ke men disir, ta insinuando ku nives ku hende hòmber no por duna e kontesta riba e pregunta. Anto asina ei manera mi a bisa nos por keda bai di esaki bai wak bòshi di e kosnan ku ta pone aki pero ora mi a bisa bastante ami no ta bai den tur e shen ocho preguntanan aki pero esaki un bia mas trobe mi ke pala atras laga gevoel afo pa asina nos ban di esaki entonces un bia mas Pe wak un kos di bebe, bai sinta rustig pa nos ban di esaki. Loke mas e yammer ta manera mi a bisa bosnan ta ku a kohe hopi kos benta riba otro anto pa hasi e pregunta aki. Pasobra por hasi e pregunta aki sin mester a konopa hende hòmber ku yu ku hende yu muhé anto kaba pa hasi e pregunta. Pero trobe dikon esaki wòrdu hasi? Pasobra ta bai hopi gevoel. Anto ta pensei, bosh hende muhé ta e kos igual el ta ke pregunta. Pasobra por hasi e pregunta gewoon ku hende hòmbernan dikon bosan no ta trata hende muhé bon. Ora de insinuando ku hende hòmbernan di bes no ta sirbi etcetera etcetera. Ok a konopa e kos dikon pasobra mi ta bisa bosan tantu un mama ku un tata ke pa nan yu yunan e pareha ku nan wak o haña ei pa trata nan bon pa trata nan ku rèspèt sòru pa nan ta okey si ta un parti di bo di bes ku bo stima di bes bo ke pa bo yu ta okey. Ta logis bo ke pa e persona a hasi tur loke ke por hasi pa hasi bo yu felis. Koe ta common sense. E kos ta tantu e mama komo tata. Pero a bes mi a bisa atrobe hasta ku e kos hasi e konekshon ku hende hòmber pa mak e punto. Ok, anto p'esei atrobe mi ta bisa bo sa sali gal atras sal atras laga ful afó. Asina bo sa skucha i realisá kos. Ami tambe ta tata di un yu muhé. Natuurlijk mi ke pa e ta oké. Tuurlijk mi ke pa e haña un pareha ku ta trat'é bon, sòrg ku e hasi su bèst pa e ta felis. E gai di bes mi ke pa ta un gai ku tin su norma ku wardanan. Oh de pa e haña sòru pa e komprondé ta kiko bida ta bai over, hasi nada ku ta bai kontra di lei. Anto de trata hende ku rèspèt, pa nan trat'é ku rèspèt bèk. Asina e trata mi yu tambe ku rèspèt, rèspèt bèk. Pasobra mi sa di ami, ami ta drai riba basis ku regels. Anto manera mi a bisa bo antes, bo tin un standard, bo tin ku pasa bo mes standard. Naturlijk mi ke pa e pareha tambe ta drai riba e kosnan ei. E parti ku enti ku esaki tambe ta algu ku a pasa riba dje kaba ku ta asosia rende hòmber ku sèn. E kos ei e kos ta fasineer mi. Pasobra nos ta den un tempu moderno ku ta pensa moderno ainda no ke laga e parti tradishonel ei lòs. Des ta ketu bai hende hòmber ta wòrdu asosiá ku sèn. Dikon? Ok, ami no tin niun hende rondó di mi ku ami a retende ku ta tata di un yu muhé ta bisa ku nan ke pa nan yu muhé wak un persona ku sèn. Atrobe, si hay un persona ku sèn ta weigenomen, pero esaki no ta boven op de lijst. Tur e otro ku nan makabi bisa hoy ta nada boven op de lijst. Si hey, si hay un hende ku sèn, oh, bonus. Pasobra un hende ku ta trata a duna hende muhé sèn, gasta sèn ku hende muhé, esei ta bisa ku tin ke ber ku ta trata un hende muhé bon. A pesar mi ta bisa e konai no ta no tin koneksi, no ta make sense, ok. Ta pesey mi ta haña jammer ku e kos ei a wòrdu hasi asina ta pa mak un punto anto bòs hende muhé ta haña geweldig. Anto awor ke men disir ku natuurlijk ta hende hòmber kontestá e kos, pasobra kiko kontestá di mes ku bo no a kontestá e pregunta pasobra no ta make no sense. Ma tantu mama ku tata ke pa ningun hende trata nan yu bon. Ta un parti di bo, bo stibe. Natuurlijk bo keda miyon p'e. Ok, mi ta bagida mi ku si e tambe tin un yu un yu muhe, e tambe ke miyon p'e. Entonces e kos no tin no tin e no tin nada di ke ber ku e otro, esun no tin nada di ke ber ku e otro. Ok, awor manera mi a bisa mi ta komprende e parti ku kos ta bai gevoel ke make punto ku hende hòmber ta trata hende muhe malu. Anto e ta bisa ku no ta tur, pero ta mayoria. Atrobe ami no por bai den diskusi ku esei pasobra mi no sa ta kon esei ta awor ku e mucha modernonan, pero basá riba kiko esaki ta ku ta mayoria, basá riba kiko? Trobe gevoel. Pasobra maske ku por ta feit ta bisa ku. Bo ta ta un den kuater, ora lo bisa mi ta un den tres mi gai mi ta hasi esaki mi e kos ei no ta mayoria. Bo por di pero hey e gevoel ta bisa. Anto mi a bisa boso bo por bin ku feit, por ehempel ku feit ku ta un den tres gai ta hasi e kos aki tòg no ta kere bo pasobra e gevoel ta bisa ku ta mayoria, dus ta mayoria. So ta bai hopi gevoel. Ok, ku tin hende homber nan ku no ta traha hende muhé, oh definitely e kos ei mi no ta ni bai den diskushon ku e kos ei. Pasobra hopi sigur tin hende hombernan di bes ku no ta trata hende muhé manera mester trata nan, ok. Ku tin hende homber ku ta trata hende muhé geweldig, oh definitely. Pero ku e grupo ta grandi, abi tambe por ta mens ku bo sa ku e grupo no ta grandi. Pero e grupo ku mas grandi ta ku gainan ku ta trata hende muhé ok. E grupo ei mi ta konvensí ke ta mas grandi, ok. Pasobra te si dami maña yama den e video aki ku e dama aki no a duna kontesta kiko mas den detaye ta kiko ta trata hende muhé bon. Pasobra manera mi a bisa e kos ku hende dis. Gasta sèn ku hende muhé, e kos no tin nada di ke ver ku trata hende muhé bon. Ok, atrobe mi no sa wak e dama ki su videonan, dus mi sa ku si por a pasa riba e tópikonan ku e kaba den su videonan. Dus si el hasi esaki mi no por bisa bosnan, pero ami ta bas'é riba e video ku ami a mira aki. Anto mi ta haña yammer ku esaki no a bin dilanti. Pero loke mi por bisa bosnan si ta ku tin hopi hende hòmber ta trata hende muhénan oke. Kesei ke bisa, esei ke bisa ku e listanan ku mi a kaba di bisa bosnan awor, ku nan ta trata hende muhé ku rèspèt. Nan ta skucha na hende muhé, nan ta namorá, nan ta asta pone hende muhé na promé lugá, pone riba nan mes, nan ta sòru pa hasi tur loke ku nan por hasi pa hasi hende muhé aki kontentu. Nan ta kere si bai den konfrontasi pa asina e evitá kos. Dus maske ku e kos ta bai kontra di nan prinsipio ku nan gevoel ku ta bisa nan e kos ei no ta make no sense. Nan ta hacié tòg dis pa tene e persona kontentu, anto ainda e no ta sirbi, ainda e gai no ta bon. Ainda ta reklamá be kos, anto e kos ei mi ta pone moda di pone lus riba tropi no pasobra mi ta defendé hende hòmber pa laga realisá kos ku e kos no tin nada di keber ku e otro. Pasobra un gai ku ta wak ta hasi tur e kosnan ei pa ku mi a kaba di menshoná hoy, anto tòg hende muhé ta bisa bo ku no, nan ta reklamá ku no ta sirbi. Un hende hòmber por hasi van alles, mi por laga e daba aki deseñá e gai di mas perfekto ku e ta bisa hoy ku e por deseñá. Mi ta bisa bo sa mi ta pone tur mi sèn riba e kos ei. Ku e gai tambe ta reklam'é pasobra e gai no ta sirbi. Pasobra dikon e mesun onan ku ta bisa ta e geweldig ei ta nan mes ta traha riba nèrvio. Ta nan mes despues ta reklamá. E otro kos tambe ku ta ta fasineer mi ta ku mi a bisa bosnan e kos ku hende ta separá hende manera ta separá nan for e yu hòmber manera kos. Ku e kos no tin nada di keber ku nan. Manera ku yu hòmber ta bin kai for e shelu, anto e oyevar ta kue bin bin pone. Manera ku nan no tin nada di keber ku lanta hende hòmber. Kiko di keber ku ta gewoon nan a bin asina ei programá òf so. E kos ta fasi nervio, serio mi ta bisa. Dus nos nada nada di keber ku yu hòmber, nada nada. Oh, di nan ta asina pasobra nan a binga programer so. E kos ta e kos ku ta fasi nervio, serieus mi ta bisa bo sa. Ey, un bia wak atrobe ami ta dis mi ta kompartí ku bos tambe pensamentu perspektifnan riba kos. Atrobe si tin hende ku ke kompartí nan pensamentu nan perspektif riba kos ku mi, ey, libramente. Mi ta altijd mi ta por open pa asina ey mi tambe haña boso perspectiva riba cos anto ey asina por ta mi tambe por verbreed mi perspectiva riba cosnan te aki mi ta yega awe mi ta desea tur hende un fantastico dia djasabra nos a bay poco poco cuida curpa y lo mi mira boso den mi proximo video.